Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 17 Mars. Nou demar bilten avek bann gran tit. Minister Lasante i ekspekte detekte plis ka viris COVID-19 ofir e amezir ki i pe kontinyen fer bann tes. Minister responsab pour Lagrikiltir pe fer prosedir pour asir kontinite sekirite alimanter dan pei avek sitiasyon pandemi viris korona. E SCCI i dir ki sekter prive pe vwar lefe ki viris COVID-19 i annan lo zot biznes. Lapolis li pe fer sirveyans kontinyel dan bann distrik pei pour ed Minister Lasante e DRDM enplimant plan nasyonal kont COVID-19. Lasanble Nasyonal in an sesyon pour forse 30 minit bomaten e Speaker ti forse cancel sesyon pour ozordi apre ki tou bann manm LDS ti kit lasal. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Minister Lasante i ekspekte detekte plis ka viris COVID-19 ofir e amezir ki i pe kontinyen fer bann tes. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, ti pe koz pandan en konferans lapres tar apremidi, kot i ti pe donn en bilan sitiasyon aktyel dan pei. Ziska prezan, i annan selman kat dimoun ki'n teste pozitiv pour sa viris. Zot kot init izolasyon Sant Lasante Anse Royale. Dokter Gedeon i dir tou le kat zot kondisyon i stab. Lo kote Anse Royale, nou still annan sa kat pasyan pozitiv ki pe ganny tretman. Sa de pasyan Seselwa, zot byen, dan lesans ki zot pa manifeste okenn sentonm. E dan bann prosen 1 a 2 zour ki vini, si zot reste koumsa, nou bezwen reteste zot pour gete si zot ankor annan sa viris ek zot. E si non, nou pou, apre en pe letan, ordinerman 24 erdtan, reteste pour gete si zot clear avan zot ganny discharge. Sa de Olande, msye ek madanm, sa msye i ankor annan en pe sentonm, me pa sever, sirtou dan son vant, otherwise, zot stab. Nou ti annan en Seselwa ki ti travay kot airport, ki ti malad yer. Nou ti admit li akote. Nou apel sa a person under investigation. I pa bann ki pozitiv. E nou teste li, ti negativ. E de la, i ganny discharge, i ganny discharge lo tretman neseser. Napa en dimoun ki'n mor, parey nou'n war lo Facebook, lo bann social media, mon'n ganny dir a plizyer repriz, en dimoun ki'n pozitiv ki'n mor. Par kont, i annan en Ikrenyen Dimans ki ti ganny lanmor sibit kot li. E letan patolozis fer postmortem, deside pour teste li pour COVID-19. E sa rezilta i negativ. So, i pa'n mor avek sa, i annan lezot lakoz ki'n mor avek. Kot sant karantenn Perseverance, i annan set dimoun, enkli de zanfan. E nou pe panse avek sa nouvo mezir lo Lerop, e nou pou annan nouvo kantite dimoun Seselwa ki pou antre, ki pou bezwen karantenn. E nou Emergency Operation Committee i pe an se moman diskit la diferan stratezi karantenn. I annan bann ki pou dan bann karantenn enstitisyonnel, setadir gard zot, sirtou bann zot risk i assess pour pli o. Bann ki risk ki nou assess pour pli ba, zot risk bezwen al dan home quarantine. Zot ganny monitored. I annan bann guidelines tre kler ki mannyer sa i ganny fer. I annan kriter kler avan ou desarz dimoun ki'n ganny teste pozitiv avan. Avan ki ou kapab larg li, i bezwen premyerman pa manifeste okenn sentonm. Son lafyev in normal pour 3 zour. Son chest X-ray, si i annan problenm chest avan, in kler. E son test in negativ a de repriz 24 erdtan apar. So, ou pran en sample la, ou teste, i negativ, ou esper 24 erdtan, ou teste ankor, i negativ, la ou kapab discharge li. Zot nouvo fason fer screening bann pasyan ki zot pe met an plas la an se moman dan bann distrik, dan bann klinik, i pe mars byen sa? Bann latant mon war partou ler nou'n pase. Wi, i annan ankor pe set up, ankor fini fer partou. Me selman lobzektif se ki bann dimoun ki ganny sentonm respiratwar avan zot al melanz ek lezot pasyan, zot ganny screen avan, e si zot annan sentonm respiratwar, zot ganny process separeman avek bann lezot pasyan. E nou pe mazinen dan bann prosen zour ki vini, nou riske bezwen reorganiz serten servis kominoter osi ki bann klinik dan distrik pe donnen, pour nou kapab refocus nou resours ver sa problenm COVID-19. Dan kad zefor pour prepar dan levantyalite kot sitiasyon atraver lemonn i vin pli grav, la ki plizyer pei pe ferm zot lafrontyer, Minister responsab pour Lagrikiltir pe fer prosedir pour asir sekirite alimanter dan pei. Sa i akoz Sesel i depann plis lo lenportasyon. Sekreter Prensipal pour Lagrikiltir, Antoine Marie Moustache, in dir ki de pli gran lenportans i pour fasilit lenportasyon manze e asiste dan prodiksyon lokal. E apre sa rankont Forum Ekonomik vize lo size lefe COVID-19, State House yer, Msye Moustache in dir ki Sesel pe get dan posibilite pour konmans enport prodwi manze dan larezyon. Nou'n regard Letiopi, nou'n regard Kenya, nou'n regard Sid Afrik, e nou'n regard Moris. Sakenn sa bann pei dan larezyon, parski i pre avek nou, e kot i fasilit transportasyon, donk nou vwar ki annan keksoz ki nou kapab enporte si annan en mank lokal. Par egzanp, dan konteks Sid Afrik, par egzanp, nou kapab enport en pe lavyann. Dan konteks Kenya, prensipalman se legim. Dan konteks Letiopi, dizon, egalman lavyann. E menm nou pe regard aktyelman la, sa i vin en pei adisyonnel, si i posib pour enport diri Madagaskar. Alor, sa se pour konsiderasyon. Nou fer bann analiz pour gete ki potansyel i annan, si nou ti pran potansyel risk, donk risk maladi e pes, si nou ti pou enport sa bann landrwa, parski nou pei, Sesel reste en pei tre sen kot i konsern maladi, partikilyerman dan domenn elevaz, bann zannimo laferm. Vwala, sa se enn ki kouver klersi semen pour enportasyon nasyonal. Vwala. Dezyenm domenn ki nou'n regarde dan sa gran konteks sekirite nitrisyonnel e alimanter, se sa domenn prodiksyon nasyonal. Mon krwar sa se domenn kot nou preokip nou lekor toulezour e petet ki Seselwa i konn byen. Alor, nou, nou reprezant sa lenstitisyon gouvernman ki stok en bon pe bann materyo ki servi dan lagrikiltir, par egzanp. E nou alor, parski i annan tre pe partisipasyon prive dan sa domenn. Donk, nou konman en minister, nou pe gete ki nou stok langre aktyelman. Alor, nou evalyasyon e nou levanter i montre pour dir nou annan apepre 3 mwan stok langre, me deza menm nou'n plas komann ki arive dan apepre 25 zour, lezot langre, partikilyerman sa fame langre ki apel Nitrophoska, ki tou dimoun i servi li akoz ler ou servi li, ou pe met tou keksoz an menm tan. Alor, deza menm, dan 25 zour, nou pe ganny apepre 40 tonn sa langre. E 40 tonn, i bezwen anmenn nou omwen ankor pour 6 mwan. Sa se enn. Dezyenm, se ki vital pour prodiksyon nasyonal, se legren. Legren bann legim, bann legim fri, ki tou fermye, sa 492 fermye i konsonmen e i plante, se sa. E donk, nou pe regarde, stok ki montre la ki nou annan apepre pour 3 mwan. Me i annan serten mank kanmenm. E la, donk, nou'n deza plas komann, menm avan sa, ozordi, pour enport sa bann ki nou manke. E lefe ki vin par avyon, e lefe ki nou annan pour fer avek plizyer konpannyen avek ki nou annan en relasyon depi lontan, donk nou pa war difikilte pour nou ariv en stok ki adekwat pour kouver nou, omwen pour sa 5 mwan ki vini, 5 mwan, 6 mwan ki vini. Vwala. Lot gran domenn ki nou pe regarde, donk, se ki esansyel, se tou sa ki apel manze zannimo. Zot rekonnet pour dir i annan en fabrikan manze zannimo Seselwa. Alor ki nou'n enterakte avek sa fabrikan manze Seselwa, bon, anfen, fabrikan Seselwa pour manze zannimo. E nou'n enterakte egalman de lezot lakonpannyen ki annan brans isi, lakonpannyen Morisyen, pour vwar ki zot sitiasyon. Nou'n vwar kot sa lakonpannyen Seselwa i konsernen, deza menm zot annan stok pour apepre pour 3 mwan. E donk, zot pe dir nou ki zot annan retar lo serten prodwi, me deza zot in ganny garanti pour dir zot pou annan sifizaman manze dan sa tre pros avenir. E sa la, alor nou kapab kont lo zot. E zot annan stok pour met en kantite manze, preski 1000 tonn manze. 1000 tonn manze petet a fer apepre 6 mwan. Me sa envestisman kanmenm ki ase eleve kot zot i konsernen. Lesansyel, mon krwar, se ki nou annan stok apepre 3 mwan. E deza menm zot annan plizyer ladan, e zot a rod serten materyo petet ki manke, e ki pou asire ki nou annan, nou kapab kontinyen avek prodiksyon poul lokal. Non selman poul, me osi pork. Parski in ariv en staz mentnan dan nou devlopman kot nou rekonnet pour dir sa ki prodwi la anba pye koko i bokou pli bon ki sa nou enporte, ki sorti sepa kote, in fer 6 mwan dan en store, e mentnan nou pou konsonm sa ki lokal. Alor, la i annan en leses lanfaz lo la. Lo sa de lezot lakonpannyen Morisyen, nou konpran ki zot osi, zot annan en stok apepre 3 mwan, e zot, nou ki'n demann zot pour fer, se pour kapab met, asir nou ki zot kapab fer davantaz, setadir ogmant stok e asire e garanti avek stok. Donk, vwala, i kouver en pti pe dan manze, manze zannimo, parski aktyelman nou pe prodwi apepre preski 800 tonn poul lokal, right? E i konsiderab, e sa lannen ki vini, nou le ogmant sa pour kouver ankor plis ki nou Seselwa i konsonmen. Finalman, i annan lasante zannimo, parski zannimo laferm, i osi bezwen en bon lasante pour li prodwi byen. E la ankor, nou regard nou stok bann materyo, ki dayer nou ki stoke, e ki nou dir ki nou'n vwar ki apepre 3 mwan. E donk, i kouver apepre 12 semenn, dizon, me nou lo en progranm kot nou kontinyelman enporte sa bann prodwi, ki zot reste fre, i parey bann prodwi lopital, ou pa ti a swete konsonm prodwi ki'n ekspire. Donk, nou kontinyelman enporte pour asire ki nou kapab donn en sipor tou bann elever, tou bann prodikter zannimo dan konteks lokal. Chairman SCCI, Oliver Bastienne, in dir ki sekter prive pe vwar lefe ki viris COVID-19 i annan lo zot biznes. Msye Bastienne ti osi dan sa rankont Forum Ekonomik ki ti vize ver plan gouvernman pour zer sitiasyon ki sa viris pe anmennen, en rankont ki ti fer yer apremidi kot State House. Mon krwar ki i annan bokou konsern lo kote COVID-19. In actual fact, nou ti fer en survey from the weekend. And so far, nou'n ganny around 125 respondents. E 90% sa bann respondents in koze ki zot annan en gran konsern lo kote COVID-19. Sekter prive pe vwar lenplikasyon COVID-19. Sekter prive i pe vreman anvi gouvernman konpran lenplikasyon ki pe arive lo zot cash flow, lo zot konfyans, e ler ou regarde, pli enportan osi, i lo kote employees, bann travayer, cash flow management e liquidity of the business, ki mannyer bann mezir fiskal, bann mezir ki pou kapab vreman ede pour bann biznes annan, parey nou dir sa, loksizenn, pour zot kapab fer sir ki, parey Prezidan in fer sorti li menm li, ki very importantly, i kote bann travayer, ki mannyer nou kapab pey bann travayer. Akoz cash flow pe ganny, i annan en lenpak. E mon krwar ki enportan ki nou pe fer sorti ankor ki i annan en lenpak e nou bezwen bann mezir fiskal e bann mezir ki pou ede. E ankor nou'n koz avek, lo pwen avek Central Bank, nou'n mention lo kote eski i annan, parey nou dir, room pour donn en loan kind of scheme, eski nou kapab donn moratorium lo interest payment and capital repayment. E ankor, but these are discussion ki nou bezwen fer avek, with the banking sector. Akoz fodre nou zwe nou rol la. E nou pa kapab zis debout dir koumsa, ah, sekter banking, fer sa, fer sa. Nou bezwen osi konpran lenplikasyon lo zot. So, cash flow management i enportan. Nou'n koz lo ki mannyer nou pou donn biznes sa konfyans. E ki kalite bann mesaz, ki mannyer nou travay plis avek Minister Lasante, akoz ankor, mon bezwen dir laverite ki sekter prive, lo kote preparation pour ki mannyer pou enpak dan zot workplace, i pa totalman la. E nou bezwen vreman, nou pe demann lasistans. In actual fact, Lasanm Komers in formulate en, ki nou apel li en business continuity plan, ki nou anvi share avek sekter prive, ki pou dir zot, zot kapab servi sa konman referans pour zot prepare zot lekor pli byen. E mon krwar ki la napa okenn dir, mon fer isi, mon fer laba. Non. Nou tou nou bezwen travay ansanm e nou pe demann lasistans e nou'n fini demande avek Department of Health, nou'n koz avek Employment la ozordi. So ankor nou vwar ki annan sa, ki mon kapab dir, sa wantingness pour travay an kolaborasyon. And this is important. Apre, mon krwar ki enportan ki fodre nou pa bliy nou bann frer ek ser Praslin ek La Digue, ek sekter biznes ki enportan akoz tourism i pli annan lenpak dan sa de zil e nou'n met en pe konsern lo kote Praslin, La Digue e nou bezwen ki, mon hope ki medya i kapab al kot Praslin, La Digue, you know, fer interview, met zot bann pwennvi osi devan, akoz mon krwar ki enportan ki nou pa bliy nou bann frer ek ser laba, especially in the private sector. Nou konpran ki annan limitasyon, limitasyon lo kote nou bidze, limitasyon kote nou bann, vreman bann kriter ki nou'n met, ki nou'n donn avek IMF, tou bann keksoz, e nou pe dir, la in ler pour al dir IMF ki nou bezwen discuss ki mannyer nou kapab, parey sa debt to GDP ratio, nou'n dir ki mannyer nou kapab regarde, ki mannyer nou kapab relax sa en pti gin, akoz i en limitasyon pour nou lekonomi, e ki mannyer nou kapab dir zot regarde, annou regard sa, ki nou dan en sitiasyon ki en pe alarman a se moman. Apre, mon bezwen fer resorti ki Prezidan in dir avek Lasanm Komers ki i anvi travay ansanm ek Lasanm Komers, ki natirelman nou aksepte sa e nou anvi fer sir ki bann mezir ki sorti, i bann mezir ki vreman pour ed sekter prive, me selman nou bezwen step back pour konpran ki this is a national issue, e sekter prive i osi bezwen annan en balans ki nou bezwen konpran ki gouvernman i bezwen regard tou konponan la. E sa mon krwar i en mesaz ki, as a chairman of Lasanm Komers, mon osi mon bezwen sound out avek sekter prive ki, yes, nou'n fer request tou bann proposal e nou anvi travay ki nou fer sir ki nou kapab protect zot sekter prive ki enportan akoz nou ki, parey nou dir, nou loksizenn, nou ki the engine of the economy, and we have to look at ki mannyer nou manage that. Touzour dan kad fason pour zer sitiasyon e lefe ki viris korona i annan lo gouvernman e sekter prive, Departman Imigrasyon ek Leta Sivil in dir ki sa fre GOP pour travayer etranze ki pe travay isi pour 12 an e plis pou ganny anvoye pour pli tar. Sete Sekreter Prensipal pour Imigrasyon ek Leta Sivil, Alain Volcere, ki'n dir sa apre ki li osi ti'n asiste sa rankont Forum Ekonomik. Ozordi, avek sa viris ki pe propaze, nou tou nou pe viv dan en moman ki annan en ta defi, menm en pe serten lensertitid, e i neseser ki parfwa nou egzers en pe sipor e solidarite anver l'un a lot. E se dan sa lespri, si zot a rapel, de trwa semenn pase, kot lanons lo GOP fees ti vin, ti ganny anonse. Setadir tou bann travayer ki pou'n ganny 12 an, ki ti pou'n ganny 12 an, ti pou pey 2000 roupi, a leksepsyon bann living carers e travayer domestik. Zot anplwayer ti pou pey 2000 roupi pour zot par mwan. E sa deza pran lefe. E apartir le 1er Me, ti annan pour vin an efe, pour vin an viger sa mezir kot bann anplwayer ti pou bezwen pey 5000 roupi bann pos kle ki ti pou ganny idantifye. So, swit ki'n arive apre, se ki serten anplwayer in vin fer serten konplent kot Minis, obviously, e Minis in forward sa bann konplent kot Prezidan, e desizyon in ganny pran pour ki sa bann mezir, setadir sa 2000 roupi avek sa 5000 roupi, i ganny pouse, i ganny ranvoye pour mwan le 1er Septanm. So, instead of 1er Mars avek le 1er Me, i pou al le 1er Septanm. Mon konnen pe al demann mwan, be 1er Mars in fini pase. be sa bann dimoun ki'n fini peye pour 1 Mars, nou pou refund zot zot larzan. Lapolis i dir ki zot loperasyon normal i kontinyen e zot bann lekip response pe fer sirveyans kontinyel dan bann distrik lo Mahé, Praslin e La Digue pour ed Minister Lasante e DRDM enplimant plan nasyonal kont COVID-19. Lafors Defans Sesel i osi angaze depi avan okenn ka i rekorde dan pei e zot dir ki zot bann zofisye i pare pour okenn evantyalite. Dan en konferans lapres fer ozordi bomaten, lapolis in dir ki zot bann loperasyon normal i kontinyen e zot pou osi reazir a demann Minister Lasante. Sa departman pe servi son bann lekip response pour fer sirveyans kontinyel dan bann distrik lo Mahé, Praslin e La Digue, ki Depite Komisyoner Ted Babe i dir pou ed Minister Lasante e DRDM enplimant plan nasyonal kont COVID-19. Sa bann response team, zot ekipe avek bann fasilite parey transpor, bann lozistik, zot manpower ki pou dan sa transpor, ki pou reponn si oule bann call ki lasante i demande. Sa bann rapid response team, nou apel sa. Nou osi annan en team kot response services. E zot osi zot la si an ka i annan okenn bann dezord, pour crowd control, e sa zot domenn ki zot spesyalize ladan, okenn bann request pour siport stasyon e osi sa response team ki dan sak rezyon. Sa i enkli Mahé, Praslin, La Digue. Zot deza annan en plan lo fason ki zot pou deplway plis zofisye an ka i neseser. Bann zofisye pe osi swiv bann formasyon pour fer fas ek sa sitiasyon. Depite Komisyoner Romano Songor i dir ki dan okenn lasistans ki zot donnen, bann zofisye i ekipe ek bann materyo proteksyon tel ki mask e legan. Lapolis, nou responsab pour mentenir lord avek lape. Byensir, dan en sitiasyon parey, si i annan nesesite pour nou bouz lo en lot nivo, kot nou pou pull in tou nou bann resours pour nou kapab meet bann demann oubyen lekspektasyon piblik, byensir nou pou fer. E nou bann zofisye i konnen sa, zot in deza fini ganny enformen, annan serten bann lantrennman osi ki pe ganny donnen. So, nou osi nou assess sitiasyon avek baze lo bann lenformasyon ki antre avek, byensir avek DRDM, osi avek Ministry of Health. So, si zanmen demen i annan en need pour nou cancel konze, nou pou bezwen kapab fer li. E nou bann zofisye i konpran, akoz zot in abitye fas dan bann sitiasyon parey. Avek nouvo bidze ki pou ganny met devan Lasanble, Depite Komisyoner Songor i dir ki napa opsyon koup zot bidze, sirtou zot bidze pour loperasyon ki neseser pour sa plan nasyonal COVID-19. Non, dan bidze lapolis, fransman dir ou, nou napa nanryen pour nou koupe, akoz nou'n prevwar bann levennman nasyonal ki pe vini, pa konnen ki kantite letan sa viris korona pou la. Apre nou annan eleksyon ankor ki pe vini, nou annan bann lezot aktivite ankor ki pe antre. So, nou bidze pa pou kapab vreman, vreman koupe. De lot kote, SPDF ki'n angaze depi avan okenn ka i rekorde dan pei, i dir ki zot bann zofisye i pare pour okenn evantyalite. In ede dan provizyon bann lozistik tel ki landrwa pour fer sant karantenn Perseverance. Nou ofer nou fasilite kot zot pe met bann dimoun karantenn lo Lil Perseverance e nou'n set up de pwen sekirite kot sa stasyon karantenn e osi kot izolasyon Anse Royale. E la SPDF osi in donn lanmen avek bann personnel ki annan, avek bann lezot mwayen lozistik pour zot fer bann travay ki Minister in demann nou kot lopital Anse Royale pour tir bann serten keksoz pour transporte e osi kot lot sant Ile Perseverance kot zot panse pour met bann lezot dimoun. SPDF pe osi met a dispozisyon Minister Lasante de barak lo Ile du Swet an ka ki zot bezwen donn swen imedya serten dimoun. Atraver zot reprezantan lo komite DRDM, SPDF pe osi prepar li pour posibilite ki sitiasyon i agrave. En rol prensipal SPDF se ed bann lotorite sivil kan i annan en sitiasyon dezas. E vizavi bann sitiasyon ki a devlope, SPDF par demann Komandan an Sef, osi ki Komandan an Sef Lafors, e osi ki Minis Lasante, nou ava respond according to zot bann demann ki annan, petet pour asiste bann lotorite sivil parey nou manda i demande. Pour asir sekirite son bann zofisye, SPDF in fer bann formasyon e ranforsi zot nivo lizyenn. Lapolis in osi entervenir pour dispers bann group zenn ki'n desann anvil yer, sa i malgre ki Minister Lasante ansanm avek Minister Ledikasyon in demann tou zanfan e etidyan lakres, primer, segonder pour reste dan lakour pour en peryod 14 zour. Mezir ki'n ganny pran pour redwir risk kontaminasyon fas a bann ka COVID-19 ki'n rekorde dan pei. Yer, lapolis in entervenir a plizyer repriz, kot nou'n ganny call e text ki manrmay lekol ki sipoze se zot pe loiter partou kot Orion Mall, you name it, anvil, ki zot pa sipoze. Be lapolis pe refer sorti ankor ki si nou zwenn sa manrmay lekol ki sipoze se zot aktyelman dapre lord, nou pou fer zot retourn se zot. Zot pa sipoze pe loiter around. Non, be nou pou apros zot zisteman pour nou dir zot pour dir ki zot pe fer. Nou pou apros zot parey nou apros nenport ki dimoun, e zot a donn nou rezon ki zot pe fer la. I osi annan lofans ki antre avek si zot pe loiter dan serten landrwa. Nou pou fer zot konnen, zot bezwen retourn se zot. I annan en risk ki zot pe pran, by the way. Lakonpannyen Litilite Piblik, PUC, i enn parmi plizyer landrwa ki ofer servis ki'n donn son travayer mask ek legan konman proteksyon pour anpes atrap viris korona. E PUC in ferm zot sant peyman ki baze Anse Royale akoz i napa sa separasyon ant kliyan e cashier. Apard PUC, i osi annan bann laboutik ki pe osi servi mask ek legan. Mezon Malavoi, bann kliyan ki'n al pey zot elektrisite e delo in kapab vwar ki bann cashier e lezot zofisye ti'n met zot mask ek legan. Anndan, bann sekirite ti pe osi fer sir ki bann kliyan i gard en serten distans ant kanmarad. Tou sa i anliny avek prekosyon ki responsab lasante e sekirite piblik kot PUC, Darrel Benoit, i dir sa lakonpannyen in pran pour protez non selman bann travayer, me osi bann kliyan. Nou pe swiv bann direktiv Minister Lasante, nou konsyan lenpak ki mask i annan lo, dan term propaz, ou pa neseserman ede kont sa viris. Me selman i annan dimoun ki zot anvi, ou zot santi zot sikolozikman pli stab, ou pli konfidan pour zot vin travay, deservi piblik an servan zot mask, e nou, nou pa la pour nou dekouraz zot fer sa, okontrer, nou annan bann mask nou osi ki nou pe met a dispozisyon. Sa si dan bann moman ki sitiasyon i vreman deteryore e ki nou pa swete, e ki bann travayer i ava kapab gannyen pour servi zot si zanmen i ariv sa pwen kot nou pou bezwen al lo sa nivo mask. Kot lakonpannyen Sky Chef Server ki annan en laboutik dan Independence House, laba osi bann travayer i dan mask ek legan. Serten laboutik osi pe fer parey, tel ki kot Kanous Pointe Larue. En travayer sa laboutik in dir ki i annan 2-3 zour zot pe fer sa pratik. Yeah, we have protect ourselves and then so, if we are facing every day 500 people per day. If I get it today, we are spreading 500 people tomorrow. That's why we are protecting ourselves and then protecting people also. You know, we are changing every 5 hours. We are using only one mask 5 hours. Then every each customer, we are using hand sanitizer. Lo kote Minister Lasante, plizyer latant in ganny mete en pe partou avek bi fer sa sistenm triyaz parey ti'n anonse. Pa'n posib pour ganny en entervyou, me dapre en kominike Lazans Swen Lasante, sa legzersis triyaz se pour ede idantifye bann dimoun ki vin avek bann risk ouswa sispe avan ki zot antre dan sant lasante. Okenn ka sispe ki ganny detekte pou ganny met akote e kestyonnen avan ki desizyon i pran si pou izol zot. Par kont, bann dimoun avek maladi kronik e menm bann dimoun aze, zot ganny konseye pour fer en manm fanmir kolekte zot latizann. E servis swen lasante pe demann piblik pour pa anmenn sirtou zanfan e dimoun aze klinik pour bann senp pti tretman. Touris sorti Lerop i dir ki zot vwar li byen ki Sesel pou ferm lafrontyer avek Lerop, an kontan La Réunion ek Mayotte. Zot dir sa pou ede protez Sesel e ki zot pou kontan si zot reste pli lontan isi. Par kont, bann biznes touris i dir ki lefet ki pou napa nouvo touris ki pe vini, sa pou vreman afekte zot biznes. E apremidi, lavil Victoria ti paret vid e ti napa bokou touris parey leka labitid. Lavil ti paret vid apremidi dan ver 2 zer e napa bokou touris ki pe vizite, menm si laplipar landrwa ti ouver. Par kont, nou'n ganny sans koz avek de viziter, enn sorti Langleter e lot sorti Lafrans ki fek arive resaman. I live in London. I'm Seychellois, so as a Seychelles passport holder, I heard that tomorrow I'm not allowed to fly back. So I'm gonna be stuck here, and I'm in paradise, so I'm happy about it. I'm fine. Si je suis bloqué ici, pour le moment, c'est que les personnes qui peuvent rentrer qui sont interdites de rentrer. Mais peut-être qu'on pourra plus sortir aussi. Bah, à ce moment-là, je serai content aussi de pouvoir rester au soleil. Dan Beau Vallon, i ti annan en pe plis aktivite lo bor lans. I annan serten vander ki pe vann manze ek souvenir. I ti annan plizyer touris, nou'n koz avek en group sorti Langleter. Yeah, we understand that, you know, we've got corona. You've got corona here now, though, haven't you? But we do understand if you're not letting anybody else in. Obviously, you want to make the place safe. Yeah. Yeah, we think it's a good thing that no one can come now, because then it won't spread as much. You can contain it better. So, yeah, you know, we understand, and that's fair. England should do the same. Will that prevent you from coming back another time? No, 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 we'll definitely be back. No, not at all, no. Yeah. Your capacity here is a lot less than what we've got to worry about at home. Your two or three people you've got against your population is a lot to you, whereas in England we're millions of people, and it still seems a lot to us, but in pro rata, you need to keep safe. Parmi bann vander lo sa sit Bazar Labrin, i bann ki pe ofer servis eskirsyon. Mervyn Bick i dir ki menm depi ki bann Italyen in aret vin Sesel, son biznes in ganny afekte. Vreman, i pou abes nou biznes. Nou pa pou ganny that much income. Me, parey nou dir, God provides in any ways. I pa zis eskirsyon. Avek touris, se la, sirtou i fer zot eskirsyon. Kekfwa nou kapab depan lo zot. Me, I don't know what to say, what to do. Nou ganny en pe mix, ok? For Russian, apre for Italyen. Franse pa bokou, me selman la nou konnen Italyen pa pe vin ankor. Apre sa problenm, bon, nou pe, hopefully, tou keksoz i a sort out dan zot pei, nou ava ganny back nou biznes. Creole Travel Services i en lot biznes ki dir zot pe vreman ganny afekte avek lefet ki Sesel pe ferm lafrontyer avek Lerop. Sef Egzekitif Creole i dir ki zot ti'n deza pe fer serten preparasyon an vi mannyer sitiasyon ti pe ale. Pour tou sa bann size kliyan ki ti'n ariv Sesel, sa bann cases COVID-19 ki ti lo enn sa bann flight, nou ti annan nou menm bann kliyan abor ki nou'n bezwen pran prekosyon swit a lanons lotorite. Nou'n pran nou responsabilite par rapor ek nou staff, pep Seselwa e nou bann sitwayen e bann partner otelye osi pour alerte imedyatman bann lotorite, konsey sa bann kliyan ki ti lo flight. Nou pran li nou responsabilite pour fer sir nou ti isolate sa bann kliyan dan zot lasanm. Tou mon bann staff ki ti an kontak avek sa bann kliyan in, mon'n donn zot en paid leave pour en 8, 10 zour, e mon'n demann zot isolate zot lekor dan lakour, ziska ki nou kapab clear ki sa bann kliyan pa ti, so it turn out, nou fek ganny go ahead clearance ek Health Authority ki zot tou, zot pa ti infekte, and they are mostly French and going back home in the days to come. Lafrans i enn parmi bann marse touris prensipal pour Sesel. Me la, Prezidan Franse Emmanuel Macron pe demann bann sitwayen Franse ki lo vakans aletranze pour retourn Lafrans. Msye Albert i dir ki i annan touris Franse ki deza pe kit Sesel avan ki zot vakans i fini. Our main market i pou sek, sirtou lete kot zot vwayaz ki en peak season pour nou. So, nou pou bezwen pran prekosyon, demann bann staff al on paid leave, e vi ki nou pa kapab, e apre nou pe pran osi bann mezir ki nou gouvernman in dir nou pran, social distancing, so nou pou fer bann intermittent skeleton crew, bann keksoz koumsa, ki bann mezir ki nou bezwen pran pour sekirite nou staff, me osi pour ki sa latanpet ki nou pe traverse, nou kapab fer en swift sailing e rekomans nou biznes. Ek tou sa bann prekosyon ki tou sa bann pei pe pran, hopefully, sa sitiasyon pou ganny contain and tourism will flourish again Sesel. Akoz la nou pe ganny bokou afekte. Zofisye prizon in tanporerman sispann tou bann skim travay zournen pour bann prizonnyen, la ki lafreyer COVID-19 i ogmante. Sa i parmi plizyer mezir pour redwir posibilite lenfeksyon e mentenir lord dan prizon. Antretan, Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite in met an plas en plan pour kontinyen travay san ki zot bezwen al kot batiman Perseverance. Sekirite kot prizon Montagne Posée pe ogmante, pa neseserman pour gard bann prizonnyen andan, me plito anpes maladi antre. I annan restriksyon lo vizit bann group volonter e relizye, zot pou nepli kapab antre andan. Me pour le moman, zis bann manm fanmir ki pou kapab antre. Pour lenstan, nou pe war pa en ogmantasyon, me selman nou pa pe war vizit parey ti pe fer avan. Nou krwar ki petet bann fanmir zot menm zot santi ki i annan sitiasyon deor, so zot pe care zot menm pour pa monte. Selman si nou war i annan en kondannen ki pa pe ganny son vizit, oubyen i annan en konsern ki sa kondannen pe leve, byensir nou ava permet en kontak par telefonn, e parey mon ti dir, dan nou mezir ki nou pe met an plas, si en viziter i anvi vini, i fer par apwentman. Savedir i fer en screening par telefonn pour fer sir ki napa okenn sentonm. Antretan, bann lekip ki pe dezenfekte landrwa pour pe travay Montagne Posée, landrwa kot 400 prizonnyen i ete an se moman, e bezwen sa 150 prizonnyen ki lo metadonn pou ganny priyoritize. Sa desizyon se pri akoz nou annan apepre 70 kondannen ki pe travay lo progranm aktyelman. Nou annan plizyer lakonpannyen ki nou pe travay, pran bon pe letan, menm avan mon'n arive. E relasyon tre solid. So, nou rekonnet ki kondannen deor dan lakominote, e si i annan sa spread dan bann distrik, byensir nou bann kondannen pou ganny afekte. E kominote prensipal se isi anler. So, nou anvi evit sa arive. So, sa 72 erdtan la ki pe vini, by Vandredi, tou i ava sorti lo progranm tanporerman konman en mezir. Apre nou ava war ki pou arive. Bann stasyon sanitasyon pe ganny mete pour tou, enkli bann travayer ki ti lo konze e ki'n ganny kriye, e bann keksoz ki pour bann prizonnyen pou ganny konfiske pour en pe letan pour rezon sekirite. Lot bor, preparasyon i osi an mars kot Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC. Travayer i deza annan en kantite pour fer, e si landrwa i fermen oubyen lockdown parey nou dir, zot pou bezwen ganny demande pour travay kot lakour. If there's a lockdown, provided I can take all of those files, they're ready for me to take because there's sufficient information to do an admissibility determination, I could spend my entire time working on those and getting them done, and then we would be ahead. Me pe enport sitiasyon, mezir pe ganny pran pour esey asire ki keksoz i kontinyen marse. E i annan zidisyer ki'n pran serten mezir prekosyon avek bi protez travayer, lezot dimoun ki al kot lakour kont viris korona. Tou bann ka pe ganny ekoute kot Palais de Justice aprezan. Sa i osi aplik pour ka tribinal lafanmir, tribinal lanplwa, ka ki ganny ekoute dan lakour pour bann zenn anba laz e Rent Board. Rezistrar Lakour Siprem in dir ki travay lakour e zidisyer an zeneral i kontinyen, me zot in redwir lakantite ka ki zot pe ekoute e osi redwir lakantite travayer kot Palais de Justice. Tou bann lakour ek tribinal in ganny en zour e ler spesifik ki zot bann ka pe ganny ekoute kot Palais de Justice. Lakour Siprem i ekout bann ka toulezour. Lakour Mazistra ki baze Unity House, Anse Royale ek Praslin in fermen, zot osi zot bann ka pe ganny ekoute toulezour kot Palais de Justice. Tribinal Lafanmir i ekout zot ka dan Lendi, Rent Board dan Mardi, Tribinal Lanplwa dan Merkredi e Lakour pour bann zenn anba laz, zot, zot ekout zot bann ka dan Zedi. Tou le kat i ekout zot ka dan apremidi. I enportan note ki zis bann ka irzan e bann ki pa kapab ganny anvoye pour pli tar ki pe ganny ekoute. Rezistrar Lakour Siprem, Juliana Estico, in dir ki zot in pran sa bann mezir pour redwir lakantite dimoun ki vin kot lakour alafwa, avek bi anpese ki travayer zidisyer e lezot dimoun ki al kot lakour i ganny viris korona. Par egzanp, bann case remand, zot kontinyelman ganny ekoute akoz anba lalwa bezwen remand zot tou le 14 zour. Apre nou osi annan bann ka ki en pti pe irzan, par egzanp, bann injunction, ouswa bann ka kot, par egzanp, dan tribinal lafanmir, kot i annan bann ka ki annan pour fer ek zanfan, kot pour retir zanfan, paran, or, par egzanp, bann vyolans domestik, tou sa bann ka pou kontinyelman ganny ekoute, me selman olye fer li lakour antye parey nou ti abitye fer, nou'n redwir li, e i annan serten lakour ki nou donn bann zour ki zot bezwen sit, e sa i ede redwir lakantite dimoun ki vin dan building, enn pour manm piblik, nou bann kliyan, e osi pour bann staff lakour avek bann avoka ki servi lakour. Madanm Estico in dir ki bann avoka in ganny enformen lo sa bann nouvo mezir e dan serten ka bann kliyan osi. Nou ki pe lyez avek bann avoka, avek bann lakize, etsetera, prizon, etsetera, pour dir zot ki bann zour e keler ki bann case pou aparet devan lakour. Par egzanp, bann dimoun ki'n ganny arete ki bezwen en legal aid, en avoka pour reprezant zot legalman, ki zot pa kapab afford, ki gouvernman i donn zot. Ler nou fer prosedir, nou osi enform sa avoka pour dir ou'n ganny tel case pour pran, e pou pase tel zour, alors ou bezwen vin ankour. E se sa ki nou pe fer. Zidisyer i konsyan ki drwa konstitisyonnel tou dimoun i bezwen ganny respekte otan ki posib, e lazistis i bezwen ganny administre, menm dan sitiasyon nasyonal serye parey dan ka viris korona. Zidisyer in deza mazin lo bann tel opsyon an ka Lakour Siprem i bezwen fermen. Si lakour pou ferm net konpletman kot nou pa pou bezwen okenn case, sa nou pa ankor deside, akoz sa i en keksoz ki nou bezwen osi get lo laspe konstitisyonnel, parey mon pe dir, e osi pran bann advice from bann dimoun en pti pe pli o dan lasosyete pour gete ki mannyer nou pou kapab fer sa bann keksoz marse. Me selman nou pe mazinen pour dir nou pe get dan lefitir ki annan bann prosedir nou pou bezwen pran. Par egzanp, nou konnen nou annan video link ant lakour avek prizon, e nou pe met en pti pe presyon pour nou, akoz kot remand center, pour le moman zot pankor konekte. So nou annan meeting ek zot soon ki nou pou zwenn avek zot pour fer sir sa ganny konekte imedyatman, akoz dan bann ka koumsa, anba konstitisyon, nou still bezwen donn lazistis manm piblik. Lezot servis i kontinyen parey si dimoun i annan peyman lakour pour fer oubyen pour kolekte apostil sa bann dokiman ki neseser aletranze. Ki, par egzanp, GOP, bann sertifika pour al liniversite, bann sertifika liniversite, etsetera, papye nesans, papye lanmor, papye sertifika maryaz, sa bann keksoz ki pe al overseas, i bezwen ganny met sa, i parey en stamp ki ganny mete deryer. So, sa sistenm apostil, li ganny fer toulezour Lendi ziska Vandredi. Pour lenformasyon irzan ki dimoun i bezwen, zot kapab telefonn 282 2035 oubyen 282 2036. Le de legliz prensipal, Katolik e Anglikan, in anons serten mezir ki zot in pran pour protez bann fidel. I annan legliz Anglikan ki apartir ozordi in cancel tou bann aktivite legliz, sa i enkli servis lanmes, letid Labib, rankont lapriyer e church school. An sa ki konsern servis fineray, legliz Anglikan pe ankouraz zis bann manm fanmir pros pour asiste. Sa bann mezir pou ale pour 2 semenn e i swete ki tou aktivite legliz a kapab repran Dimans Ramo, le 15, le 5, pardon, Avril. Legliz Katolik osi in anonse ki i pe cancel tou bann selebrasyon, sa i enkli lanmes lasemenn, semenn krwa e lanmes ki fer dan wikenn. Servis fineray pou kontinyen, me i pou ase kourt, 30 minit maksimonm. Legliz Katolik osi i ankouraz zis manm lafanmir e zanmi pros pour asiste. I pe demann dimoun pour evite fer temwannyaz, zis pret ki pou beni lekor e lezot dimoun i kapab fer li kot simityer. E osi apartir demen, pour nepli annan bazar labrin, Sosyete Sesel pour Lenvestisman, SSI, ki aprezan pe zer sa aktivite, in fer sorti sa notis ozordi. Sa aktivite pe fermen pour en pe letan konman en mezir prekosyon kont viris korona. SSI i dir ki pou reste fermen ziska ki nouvo desizyon i ganny pran. Ozordi ti annan plizyer vander ki ti pe vann manze, souvenir ek ekskirsyon. SSI i dir ki sa bann vander ki abitye vini toulezour, zot kapab kontinyen fer zot biznes. Par kont, bann vander ki vann selman dan Merkredi, zot pa annan drwa pour vini. Lasanble Nasyonal in an sesyon pour forse 30 minit bomaten. Speaker Nicholas Prea ti forse cancel sesyon pour ozordi apre ki tou bann manm LDS ti kit lasal. Lo progranm Lasanble ozordi ti sipoze annan Bil konsernan bann kestyon finansyel, me avan sa, byen enportan, ti sipoze annan en kestyon irzan par dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan lo sitiasyon viris korona isi. Kestyon ti pour responsab gouvernman an zeneral. Me Speaker ti enform Lasanble ki i ti'n ganny enformen konmkwa i enposib pour bann konsernen ariv dan Lasanble, zisteman akoz bann travay ki annan pour fer avek sa kestyon viris korona. Speaker ti donn loportinite le de dirizan fer en deklarasyon lo sa sitiasyon. E ler ti pran laparol, dirizan zafer gouvernman ti felisit sa lekip Rapid Response ki i ti dir pe fer en travay merveye. Mon ti a kontan fer en lapel spesyal avek bann ki servi rezo sosyal pour aret fer politik e aret kree panik dan nou popilasyon. Bann isi lokal e bann ki aletranze, arete sa bann ensinifyan ki zot pe fer lo rezo sosyal pour detrakte bann dimoun e anpes lotorite fer son louvraz ki enportan pour li fer. E sa, nou lo sa kote latab, nou kondann enfiniman. Sa i enkli bann ki pe kontinyen zwe politik blame game, parey nou'n vwar lo bann platform medya sosyal, Mr Speaker. Mon ti a kontan enplor zot pour aret stigmatiz okenn Seselwa ou etranze ki'n porter sa viris dan nou pei. Personn pa swete pour li malad, e viris napa sinyatir, Mr Speaker. I napa boundary, i napa nasyonalite, i napa ras, e sirtou i napa kouler politik. Dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan osi ti pas son felisitasyon avek lekip Komisyoner Lasante Piblik. I enportan pour konmans par salye zefor e devosyon tou bann profesyonnel lasante ki depi plizyer semenn pe met zot lasante, lasante zot fanmir e menm zot lavi dan risk pour esey kontenir propagasyon sa viris. Nou'n war lo zot figir en kantite lafatig e en kantite presyon. Nou konnen ki zot pe donn tou sa ki zot kapab, menm dan sitiasyon kot bann resours e fasilite pa sifizan. Mon krwar ki mon koz lo lapar mazorite Seselwa pour dir zot mersi pour zot devosyon. A sa pwen, mon demande ki zot ganny sa lankourazman neseser e sa respe sorti kot tou dimoun. Me Msye Ramkalawan ti dir i dezapwente ki gouvernman pa'n vwar son kestyon enportan pour ariv dan Lasanble pour ekout reprezantan lepep. Alor, Mr Speaker, mon pou demann ou leskiz pour la ozordi. Nou pe demann ou leskiz pour tou nou bann manm lo sa kote, akoz larestan biznes ki lo order paper ozordi napa okenn irzans ladan, e gouvernman pa pe trouv sa sitiasyon COVID-19 ase irzan pour li vin dan Lasanble. Alor nou pe sorti dan Lasanble. Mersi bokou. Etan donnen ki ti napa en korom, Speaker ti forse sispann sesyon Lasanble pour ozordi. E swivan sa desizyon pour sorti dan Lasanble bomaten, dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan ti donn en konferans de pres. I ti dir ki Lasanble pa'n ganny enformen lo okenn plan gouvernman, i annan bokou larepons ki zot bezwen konnen konman reprezantan lepep. Swivan sa desizyon pour sorti dan Lasanble Nasyonal bomaten, dirizan lopozisyon ti donn en konferans de pres kot in eksplik zot desizyon. Wavel Ramkalawan ti dir ki dimoun i annan bokou kestyon, bokou kestyon ki bezwen larepons e ki gouvernman pankor donnen. I ti fer remarke ki lafason ki pei i fonksyonnen pou bezwen sanze otomatikman avek sa sitiasyon, e sa PNQ dan Lasanble se ti pour senpleman rod larepons pour tou sa ki dimoun i anvi konnen. Gouvernman in dir ki i annan en plan konpreansiv, me Msye Ramkalawan ti demande ki vreman i annan dan sa plan. E i ti azoute ki gouvernman pa kapab zis dir avek Lasanble i annan en plan, akoz apre tou, se Lasanble ki bezwen, par egzanp, aprouv bann sanzman dan bidze pour fer fas avek sa sitiasyon. Nou anvi annan sa deba. Nou anvi annan sa diskisyon dan Lasanble Nasyonal, parski, akoz ki nou anvi sa? Be se parski Lasanble Nasyonal ki pou bezwen pas tou bann regilasyon. Se Lasanble Nasyonal ki pou bezwen aprouv bidze si gouvernman, par egzanp, i anvi asiste bann biznes. I bezwen, parski larzan i bezwen sorti dan bidze. Konmsi, konpran mwan byen, nou konman en Lasanble, nou azir dan en fason serye. Regard ki mannyer nou'n konmans nou Lasanble sa trimest. Ti annan detrwa lalwa ki ti enportan, akoz Sesel in ganny blacklisted, ki nou'n tonm dakor pour zwenn Lendi, Mardi, Merkredi. Semenn pase, avek Civil Code, Mardi, Merkredi, Zedi. LDS i serye li. Be akoz letan in ariv ler pour nou diskit lo en size ki ozordi i annan en lockdown, premye fwa dan nou listwar ki nou pe dir touris, ki nou lendistri prensipal, nou pe dir pa bezwen rantre dan nou pei. Premye fwa nou dan en sitiasyon kot lekol i fermen. Premye fwa nou dan en sitiasyon kot napa foutbol, kot napa sports, kot napa tou sa bann zafer. I serye sa ki nou ladan. Nou pa kapab, i byen ki nou pe ganny dir lav nou lanmen, pa bezwen tous nou lizye, ensidswit. Me i annan pli gran lenplikasyon parski pei pe al rantre dan en resesyon. E Msye Ramkalawan ti fer remarke ki mank konesans i okazyonn panik, dimoun i merit konnen ki pe ganny fer. Zot bezwen prepar zot pour bann evantyalite, okenn evantyalite i sipoze en zefor nasyonal kot i annan latransparans. Plito ou dir avek en dimoun larealite, ki mannyer sitiasyon i ete, si ou bezwen plis sipor, ou a dir, be gard sa la, nou annan en area kot nou annan lafebles e nou bezwen plis sipor. Tou dimoun i ava konpran e nou ava met lanmen ansanm e nou ava koste zepol. E dan sa konteks la, mon anvi dir avek ou ki, malgre ki lopozisyon LDS ozordi i form en mazorite dan Lasanble Nasyonal, i napa okenn kominikasyon avek nou. Okenn kominikasyon. E pourtan, i sipoze en zefor nasyonal. Be konman en zefor nasyonal, nou napa en rol pour zwe? En reprezantan parti US, Sebastien Pillay, in fer remarke de son kote ki Sesel pa'n zanmen fer fas avek en pandemi mondyal. Alors, i annan sa nesesite pour met konfyans dan sa ki'n ganny latas pour ed pei sorti dan sa sitiasyon difisil, e i sertennman pa krwar ki lotorite pe kasyet okenn lenformasyon. Annou trust dan sa bann dimoun pe fer, nou pou la pour nou annan oversight lo la, nou pou la pour nou regarde, reaksyon piblik pou toultan la, me sa ki enportan, se ki sa bann dimoun i bezwen lespas pour zot travay. E mon kapab konpran petet kekfwa akoz la nou'n dekouver sa bann ka. Petet i annan en lot lapros ki zot pe pran, bann keksoz ki'n sanze, e a moman apropriye ki zot santi zot kapab vini. Then, petet zot ava vin devan. Mon krwar a sa moman la, mon pa kapab reflekte lo lekel minister ki devret vin reponn. Akoz dan Lasanble i dinamik. Ou kapab pe demann en kestyon ek Finans, e kestyon i debord dan Lasante, Finans pa larepons. E sa manm pou'n demann en kestyon, me pa pe ganny larepons, ou pa konn reaksyon ki pou arive avek sa manm. Eski sa manm pou kontan sa reaksyon ki larepons ki'n gannyen, si pa pe ganny tou bann larepons? So, vi ki Lasanble i dinamik, nou tou nou annan en kantite kestyon nou le demande, nou tou nou le konnen kantite keksoz. Me bann dimoun ki kapab donn nou lenformasyon i bezwen osi letan pour zot travay bann sitiasyon ki'n evolye. Yer nou'n vwar Ledikasyon in ferm bann lekol lo Mahé, bann lekol lo Praslin in reakte. So zot bezwen ale Ledikasyon, al etidye sitiasyon, regarde ki zot pou fer. I pa zis en kestyon ferm lekol. Mon annan de zanfan ki lekol dan lekol gouvernman. Ki ou pou fer ek mon de zanfan pandan 14 zour? Ou bezwen pe travay lo progranm, ou bezwen pe asize pour desid lo bann progranm, e sa desizyon i bezwen ganny fer a latet Minister Ledikasyon, apre ganny kominike avek bann teachers. La ou pa pou kapab al ekspekte teachers lo li menm ale pran bann mezir ki pou pran. So, i annan bann travay ki zot bezwen fer, e sa bann travay i pran letan. So, i annan bann devlopman ki'n arive resaman ki mon kapab konpran desizyon ki gouvernman oubyen bann lotorite konsernen in pran. Me mon pa krwar pour dir okenn lotorite konsernen i pou kasyet okenn lenformasyon akoz nou tou nou pou ganny afekte. E toulede kote in eksprim zot determinasyon pour travay ansanm dan sa moman difisil ki pei pe travers ladan. E swivan sa aksyon par dirizan lopozisyon e LDS, Sekreter Zeneral parti US in dir ki parti i dezapwente avek sa lapros politik divizyon. En kominike i dir dan sa letan kot i kapab annan en gran kriz, tou dimoun i devret pe vin ansanm, inifye pour reasir popilasyon pour konfront bann risk ki sa pandemi in poze. E biro Clerk Lasanble Nasyonal in dir ki pou napa sesyon Lasanble demen. Lasanble Nasyonal ava anonse kan ki sesyon Lasanble pou repran. Konsonmater pe enplor avek marsan pour pa fer monte pri bann latizann la ki annan ka COVID-19 dan pei. Parmi trwa farmasi ki annan lo Praslin, tou stok mask, legan, hand sanitizer avek pilil vitamin C in fini. Swivan sitiasyon viris korona dan pei, manm piblik lo Praslin pe al dan farmasi pour aste legan, hand sanitizer e lezot medikaman parey Panadol. Kot Better Life Pharmacy Anse Kerlan, tou sanitizer, legan, mask in fini. Kot Dauphin Pharmacy Baie Sainte Anne, osi menm senaryo, sa bann menm komodite napa. Dimoun pe aste plis vitamin C, Doliprane, Efferalgan e Panadol. Massive quantity nowadays, like from Saturday onwards, vitamin C, every paracetamol, and for flu medicines, everything people's must buy now. Vitamin C finish, and mask finish, hand sanitizer finish. I think paracetamol also going to finish, maybe within today or tomorrow. I'm not sure. At least some six, some people's getting 10, like that quantities. Some people's three and four, I need four, buy. But we are managing every people's, you know, everybody will need to take the medicine. Stocks, yeah, well, my management are trying to get hand sanitizer and mask. What is the problem is, every country now banned to stop the export. That's the problem, main problem. And in case we are, but we will try, keep trying, my management. Nou ti pas kot Dokter Vital Pharmacy Baie Sainte Anne, i ti montre nou en pti boutey hand sanitizer 75 mililit ki ti pe vann 45 roupi e tou in fini. Aktyelman la nou pe vann bokou sanitizer, hand sanitizer. Apre dimoun menm pe pran Savlon, en pe Dettol liquid osi zot pe pran. Apre savon Dettol, nou pe vann bokou. Epi pour bann zafer immune system, nou pe vann bokou vitamin C. Me bomaten, serten manm piblik ti pe konplent pri en hand sanitizer 200 mililit dan en magazen Grand Anse ki ti pe vann pli bon marse avan, e la son pri in mont en sel kou an gran. Sa hand sanitizer, mon war in mont en sel kou, in ariv 68 roupi. Keksoz ki mon kapab dir ek bann marsan, pa bezwen fer bann keksoz koumsa monte, akoz zot konnen pour dir en maladi ki'n atak, in ariv Sesel. I enportan ki nou, at least nou ede, nou kit son pri parey, pour tou Seselwa kapab benefisye avek en keksoz koumsa. Akoz bann ki pa kapab aste, i pou en pe difisil pour zot. Pa fer li monte zot, zis kit li son pri normal. I ti 41, ariv 68 roupi, i tro bokou kantite sa. Sa mon'n deza aste ti 41 roupi, en sel kou in monte. Mon panse i mal, akoz nou pe fer biznes lo lasante, war. Annou swete ki sa trwa farmasi lo Praslin ava refer zot stok pour bann ki dan bezwen pour protez zot kont viris korona. E annou osi swete ki sa bann prodwi ava ganny vann a en pri abordab pour manm piblik kapab aste. Prezan nou al lo en lot size nasyonal. SEYPEC in kategorikman rezet alegasyon ki i pe vann karbiran ki pa lo standar. Sa apre ki serten drayver in fer alegasyon ki annan delo dan karbiran ki zot in aste lo laponp e ki sa an retour in andomaz zot transpor. Sef Egzekitif SEYPEC, Conrad Benoiton, i dir ki sa alegasyon dan en nouvel ki ti pase lo SBC Dimans swar, se ki SEYPEC pa verifye son karbiran ki antre dan pei. I dir ki sa i totalman fo e i oule reasir manm piblik ki kalite karbiran ki SEYPEC i anmenn dan pei i lo en o standar. E nou prezan nou pe demande se ki nou annan nou 30 000 loto ki mars lo Mogas dan sa pei. Nou annan nou pre 7 000 loto par zour ki pe pran benzin dan plizyer stasyon partou dan pei. Si i annan 25, 30, 50, 100 loto ki annan en problenm, i kapab vize atraver sa kalite loto, oubyen mannyer loto pa pe ganny maintain. Nou pa pe dir nou pe sey kasyet nou okenn fason, me selman lefe ki sa bann sif i koz pour li menm. E alors nou bezwen demann piblik pour reazir ler zot pe demande ki i annan delo dan benzin SEYPEC, konbyen delo, konbyen loto ki'n ganny delo dan benzin SEYPEC, ler ou annan plis ki 6 000 a 7 000 loto par zour ki pe pran benzin dan bann stasyon petrol. E nou pe vann nou 90 000 lit par zour dan plizyer stasyon dan pei. General Manager pour loperasyon kot SEYPEC, Ray Waro, i dir ki SEYPEC i annan son standar ki i etabli avan ki i aste karbiran e i eksplik diferan letap e prosedir verifikasyon ki i fer avek tou karbiran ki sa lakonpannyen i aste pour fer sir ki i lo standar. Savedir nou bann suppliers pa pou donn nou nenport kwa. Nou annan nou standar avek nou bann diferan parameters dan sak grade fuel ki nou enporte. And from the time ki fuel i ganny load lo tanker, wherever nou pe pran, otomatikman fuel i ganny teste dan en laboratwar endepandan e nou, nou ganny en sertifika. Si nou krwar pour dir sa sertifika i comply ek nou standar ki nou demande, nou donn go ahead, then sa fuel i ganny anmennen Sesel. Letan i anmenn Sesel, nou desarz dan nou tank. Ankor nou pran en mezir ekstra ankor. Nou pran en sample sak sa bann grad fuel ki nou anmennen, e again nou anvoy dan en laboratwar endepandan. Pa supplier ki dir nou, nou SEYPEC nou deside kote nou pou anvoye. I annan de trwa laboratwar, Sid Afrik, Dubai, Middle East, ki nou travay en pe close avek. Nou, nou anvoy nou sample endepandan. Savedir nou, nou anvi satisfer nou lekor pour dir sa ki nou'n demande, sa premye sertifika ki nou'n donn nou, ek sa ki nou'n resevwar, i li menm. Msye Waro i dir ki apre ki zot in ganny sertifikasyon e zot satisfe ki sa prodwi ki zot in aste i lo standar, zot aprezan kapab delivre li lo bann laponp pour piblik kapab servi. Prodwi i ganny store dan tank, and dan bann tank ki ganny store, i annan enn ki ganny dedicate konman en service tank ki nou servi li toulezour. E tou le bomaten, avan nou konmans load okenn kamyon, okenn container pour al delivre fuel, nou fer sampling check lo tou sa bann tank ki water checks i form parti. Akoz alafen di zour, kan ou pran en tank fuel ki annan zis fuel pir, kondansasyon i come into play, i kapab arive ki dan tank i annan en pti kondansasyon ki fer bann water en pti pe delo. Be selman, konman en prosedir, tou le bomaten, nou teste sa. And dan en tank li menm ki ganny design, i pa ponpe dan fon tank li. I ponp en pti pe par lao. Savedir si i annan en pti delo, menm nou fini tire, savedir sa kot nou suction i vini, i way above sa. And again, i elimin or limit to the nearest zero water content dan fuel. After sa, i pas en process filtration again. Sa, in fact, nou'n mete 3 an pase, zis pour nou improve ankor lo quality fuel ki nou load nou bann kamyon pour anmenn lo bann petrol station. And letan i al anba gantry kot i ranpli kamyon, again, nou fer bann quality checks avan ki nou load kamyon. And i ganny delivre lo stasyon. Again, letan pe delivre, operator i la avek ansanm nou driver, i fer sir ki sa prodwi ki'n ganny delivre pe ganny met dan tank, byen konformeman avek nou bann prosedir. Si SEYPEC li, i fer sir ki son petrol ki enporte i lo standar e napa delo ladan, eski i posib ki kekfwa sa petrol i ganny delo ladan ler i lo laponp? En stasyon ki sa in dir, sa Victoria North Station ki sa msye in dir in pran benzin laba. Sa stasyon i delivre pre 1400 loto par zour. Ti pou annan plis ki enn, plis ki de, trwa, kat, senk, sis, me pa zis enn oubyen de. E pour mwan, i malere se ki nou pe esey rezoud sa. Ki nou'n fer la, nou'n pran fuel sample dan bann tank, trwa stasyon isi, nou'n anvoy deor pour fer analize, ki'n fek ale la, pe ale la ozordi, pour nou kapab konfirm ek piblik Seselwa konmkwa i napa nanryen mal avek sa fuel. E mon espere ki i ava pozitiv. Selby Pillay in vin premye anbasader Sesel pour ganny akredite Nepal. In prezant son let akreditasyon avek Prezidan Nepale, Madanm Bidya Devi Bhandari, kot son biro dan kapital pei, Kathmandu. Anbasader Pillay ti transmet swe lanmitye sorti kot Prezidan Danny Faure e osi swe gouvernman Sesel pour ranforsi zot bann langazman lo nivo bilateral ek miltilateral. In osi reasir Prezidan Nepal ki pou ankouraz devlopman kolaborasyon ant le de pei. Sa pou dan bann domenn parey proteksyon lanvironnman, tourizm ek lesanz kiltirel pour benefis tou le de pei. Minister Lasante i ekspekte detekte plis ka viris COVID-19 ofir e amezir ki i pe kontinyen fer bann tes. Minister responsab pour Lagrikiltir pe fer prosedir pour asir kontinite sekirite alimanter dan pei avek sitiasyon pandemi viris korona, e SCCI i dir ki sekter prive pe vwar lefe ki viris COVID-19 i annan lo zot biznes. Lapolis li pe fer sirveyans kontinyel dan bann distrik pei pour ed Minister Lasante e DRDM enplimant plan nasyonal kont COVID-19. Lasanble Nasyonal in an sesyon pour forse 30 minit bomaten, e Speaker ti forse cancel sesyon pour ozordi apre ki tou bann manm LDS ti kit lasal.